Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Di video kali ini saya akan membahas masalah ayam yang kena ngorok ya. Ini punya saya, ayam saya ini ngorok ya teman-teman. Dia berlendir terus ya. Terus ngebusak juga, matanya agak ngebusak ya. Kalau pagi itu sering ngebusak. Di sini saya akan kasih video tipsnya ya, biar ayam-ayam teman-teman bisa cepat sembuh. Di sini saya mau kasih obatnya ya. Yang pertama, teman-teman bisa pakai obat ini. Ini bisa beli di ini ya, di kios-kios ayam ataupun burung pasti tersedia ya, ada ini ya, banyak. Yang kedua, bawang putih ya, bawang putih cukup 1 siung aja. Ini ayam saya sekitar 1 minggu kemarin lah kena. Ini udah berapa hari udah mulai mendingan ya. Sekarang tadinya bengkak juga mukanya, ininya goham sebelah sininya itu berlendir tuh, banyak banget lendirnya. Ini ada, alhamdulillah sudah mulai sehat kembali ya, yaitu tadi. Jadi sebelum ayam kita kasih obat ini ya, anti snot itu, usahakan si ayam itu kita korok dulu ya, kita bersihkan dulu lendir-lendirnya ya. Sebelum kita kasih bawang putih, pokoknya kita bersihkan dulu ya, sebersih mungkin. Nah setelah itu baru kita kasih ini ya, ini kapsul ya teman-teman. Ini ya bentuk kapsulnya. Nah, anti snot CRD ya. Susah ayamnya. Nah, dikasih 1 kapsul aja ya, tiap hari 1 kapsul. Sudah itu kita kasih 1 siung bawang putih ya, jangan lupa kasih 1 siung bawang putih. Oke. Susah ayamnya, gak mau dia. Nah, udah. Jadi ayam saya itu kemarin itu ngorok plus goham ya, di sebelah sininya tuh luka. Nah, luka sebelah sininya ya, nih di pinggir-pinggir ini luka semua, luka dalam. Nah, luka ini sekarang udah mulai kering, dia sudah mulai mendingan. Ini kalau kita nggak obatin ya, itu bisa lama proses penyembuhannya. Ini saya kasih solusinya ya, biar teman-teman ayamnya cepet sembuh. Teman-teman kasih aja super tetra. Super tetra itu dibuka, nah dimasukin ke bagian lukanya ya, ke bagian mana yang luka, contohnya di sebelah sini. Ini sudah saya kasih biar cepat kering dia, biar cepat kering. Nah ini contohnya ya. Nah ini luka ini ya, biasanya diakibatkan karena ayamnya kalau pas lagi di tren apa diadu mainnya depan-depanan biasanya ya. Terus kadang-kadang pacro juga ya, mengakibatkan dari pacro itu dari kayak gini nanti ya. Ini punya saya karena diadu waktu minggu kemarin, diadu terus ininya luka parah, lukanya termasuknya luka parah kanan kiri. Ini sekarang udah mulai kering lagi ya teman-teman. Teman-teman cukup kasih aja super tetra. Super tetranya dibuka lalu dikasih ke bagian lukanya ya.
posisi ayamnya. Oke teman-teman, terima kasih ya mungkin untuk video kali ini. Kalau ada manfaatnya ya monggo dipakai ya, kalau nggak ada manfaatnya ya udah nggak apa-apa sih. Oke, jangan lupa di subscribe ya teman-teman ya. Oke, assalamualaikum.